Tamɣart n tmeṭṭut a Madame Waḥyu. Tamɣart n tmeṭṭut a Madame Waḥyu. يعطيكم الصحة. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sslam Ṛebbi d nnbi fell-awen, azul fell-awen, akken ma tellam, tilawin, irgazen, arrac, tiḥdayin, tout le monde. Awal amenzu ara d-iniɣ, ad t-id-iniɣ ilmend n wigad ibedden ɣef tmeɣra-yagi-ni. Dans sa deuxième édition, tameɣra n tqendurt n Leqbayel di Mɛatqa. Donc, d leḥwayeǧ yellan deg leɛwayed-nneɣ, ilaq yiwen ad tent-id-yessekfel, wa ilaq timeɣriwin-agi, ilaq myal aseggas ad t-id-yesɛawad yiwen, ad t-id-yessekfel yiwen, d lḥaǧa lɛali. Donc, d acu ara d-iniɣ, ad d-iniɣ akk wigad ibedden, wigad iqedcen, wigad iguzzlen bac ad yili wannect-agi, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Et avant tout, diɣen, ad sen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa imi d-tɛerḍem. Donc, je suis très heureux et honoré d'être parmi vous. Donc, ad wen-d-iniɣ, la fête-agi tettwaxdem dans le cadre des festivités aussi de la célébration de l'indépendance nationale, coïncidant avec le 5 juillet 2024. Donc c'est une semaine, à partir d'aujourd'hui, ara yilin égayée et par des événements et des festivités. Les autorités locales, lmir n Mɛatqa, lmir n Suq Letnin, les autorités sécuritaires, sidi, les directions, les administrations, sans que j'oublie quiconque. Donc, on a convenu, nenna-yas ad tt-id-nexdem dans le cadre des festivités du 5 juillet, d lḥaǧa lɛali, ça va porter une empreinte exceptionnelle pour cette fête. Donc, ad wen-d-iniɣ s yisem-nwen akkit, akken ma tellam, d wigad i d-yusan, ama d imẓewwar, neɣ d les exposants, neɣ d lḥaḍirin akk, s akken ma llan dagini, s yisem diɣen n wali wilayat Tizi Uzzu, akk aselway l'APW, akk lmumethilin dagini i yellan dagini, s yisem-nwen akkit. Donc, أعلن على افتتاح الطبعة الثانية للجبة القبائلية بمعتقة. Donc, Lyas Lagel, le PAPC n Mɛatqa, ad wen-d-nini azul fell-awen, wid kan d-yettwalin. Ad d-iniɣ daɣen lɛeslama wid i k-iban ad d-yasen tizrigt tis snat n tqendurt taqbaylit dagi di Mɛatqa. Akken teẓram, aseggas iɛeddan nhegga-d tameɣra-agi. Lḥemdulillah, tɛedda bien, c'est une réussite. Aseggas-agi daɣen nɛawed neḥya-tt-id pour la deuxième fois, anda aseggas-agi aṭas i d-yusan, gar 65 d 80 les artisans, irkul widak n tqendurt neɣ d widak n wayen nniḍen. Ad neg tiɣri akk imezdaɣ n lwilaya n Tizi Uzzu i wakken ad d-asen ad ḥeḍren yid-neɣ tameɣra-agi. Nekkni ncebbeḥ-itt-id akken, ini daɣen ma d-asen ad ticbiḥ akteṛ. U daɣen, c'est une occasion pour les artisans n Mɛatqa, n la région, la wilaya de Tizi Uzzu, i wakken ad zenzen, d tagnit ad zenzen les produits-nsen, u daɣen ad krин un mouvement, ad krин lḥaǧa, ccɣel, am akken ad d-nini, lḥaǧa yesduklen akk les artisans-agi akked les citoyens, inchallah. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Alors, je suis le Mohamed Haroun, PAPC de Souq Letnin. Donc, ass-agi, aql-aɣ dagi di tmeɣra-agi s-nexdem à l'occasion n tjiḥit n Mɛatqa neɣ taqendurt n Mɛatqa. Ad sen-iniɣ ɛeslama-nsen irkelli i wigad d-yerzan ar ɣur-neɣ ɣer tmeɣra-agi, ama d les invités, ama d les exposants. Ad sen-iniɣ ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Farrouja Makli, je suis la porte-parole de la deuxième édition n la robe kabyle n Mɛatqa, la chargée de communication n l'événement-agi. Aw tazwara, ad d-iniɣ ɛeslama-nwen dagi ar tɣiwant n Mɛatqa, plus exactement dagi di CRPA n Mɛatqa, anda i tetteddu tmeɣra-agi n tqendurt n Leqbayel n Mɛatqa, ara idumen xemsa wussan, si 1er juillet arma d 5 juillet. Tameɣra-agi n tqendurt n Leqbayel di tezrigt-is tis snat gar yiḍelli d wass-agi, umi nsemma taqendurt d azamul n tgemmi. Akka tettwalim tagi d taqendurt n Leqbayel, d tameɣra n tqendurt n Leqbayel, anda ttekkant kter n 60 tḥirafiyin neɣ n tlawin i d-yewwin aṭas n tqendyar n Leqbayel, mxalafen si yal tamiwin. Twalam taqendurt n Leqbayel, avec le temps, tesɛa aṭas n les changements, mačči kan taqendurt kan zik, dɣa d wagi d le but i nebɣa ad nessewṣel di tmeɣra-agi, anda umi nsemma gar yiḍelli d wass-a, taqendurt n Leqbayel ur teqqim ara kan d taqendurt i tersa tjidat neɣ tayemmat, tuɣal tewwi udem nniḍen, imi skecment aṭas n les modifications i yeǧǧan tullas n tura ttlusunt-tt. Tazrigt tis snat n tqendurt, n tmeɣra n tqendurt n Leqbayel n Mɛatqa, ad tesɛu aṭas n wahil i yellan deg-s, gar-as akunkur la meilleure robe 2024. Mi aseggas-agi yemgarad, aseggas iɛeddan tufrar-d kan yiwet tqendurt, mi aseggas-agi ncallah tufrar-d tlata, uma fken yawin arrazen. Anda aṭas n tlawin i d-iheggan taqendurt, le concours, c'est spécialement pour le concours, xas akken tesɛu l'exposition, i wakken ad tzenz mi thegga taqendurt, ayen c'est des surprises, ad tili la sélection, ncallah, le 4, s wis rebɛa, s tmeɣra-agi, anda ad d-nefk les résultats le dernier jour, le 5 juillet, anda ad nẓer tiqendyar, tagi tiqendyar i d-yufraren, i wayawin le prix-agi n tezrigt-agi n 2024. Azul merra fell-awen, merḥba yes-wen ɣer dagi, ɣer Mɛatqa. Nekkni d agraw tlawin n Takuct, tdukla tadelsant Aɣenjur, taddart n Takuct. Nerza-d ass-agi ɣer Mɛatqa akken ad nettekki di tmeɣra n tqendurt n Leqbayel n dagi n Mɛatqa. Nekkni dɣa s rrezg d wannuz i d-nerra i teɣri-nsen ass-agi. S lferḥ d ameqqran i nella di tmeɣra-agi neɣ di tfaska-agi. Am akka tettwalim, ass-agi taqendurt n Mɛatqa terza-d en force. Taqendurt n zik, d tin n tura, avec toutes les modifications i tesɛa tqendurt n Leqbayel. I usmekti kan d akken agraw n tlawin n Takuct d tarbaɛt i yewwin ilindi arraz amenzu, le concours Urar Lxalat, i d-thegga la direction de la culture, la wilaya n Tizi Uzzu. Aseggas-agi, i tikkelt tis snat daɣen. Iṣaḥ-itt-id warraz, tufrar-d i tikkelt tis snat tamenzut. Acu kan aseggas-agi mačči d arraz i tewwi amenzu i tewwi, meɛna d arraz, c'est un prix spécial, prix Lalla Yamina, d tajmilt i Lalla Yamina, anwa ur nessin Lalla Yamina, d tagejdit n ṛṛadyu tis snat, d nettat i d-igan aqeddim amenzu ɣer ṛṛadyu tis snat, nettat i yerẓan asalu i tmeṭṭut akken ad tecnu ass-agi. Akken ad s-yili ubrid i tmeṭṭut, ad d-tini ayen i tettḥulfu. Nekkni d iseɣ, c'est un honneur i ugraw n tlawin n Takuct i irefden isem Lalla Yamina. Nessaram d akken ad nkemmel deg ubrid n Lalla Yamina, ad neḥyu Urar Lxalat, akken ad d-iqqim i tsutwin i la d-itteddun. Azul fell-awen, nekk isem-iw Yeḥwi Lisya, usiɣ-d ar dagi ɣer tɣiwant n Mɛatqa. Ferḥeɣ aṭas. Ttekkiɣ deg ugraw n tlawin n Takuct. Usiɣ-d ass-agi ad d-awiɣ asefru ɣef tgemmi. S kra yellan d iseɣ, yes-s tellam ass-agi. Ur d as-tgim azal, teǧǧam-tt tbeddlem tikli. Tajmaɛt ideg ferrun tilla imezwura-nni, d lqermud iwumi bnan lekwaci. Taḍuṭ tezwi teqerdec ɣer yezdi. Aẓeṭṭa yerra-yak abernus ɣef yiri. Di teqruct iɣi d twarect n wudi. Afexxar yeqqed ireqqem yemzi. Ticraḍ, lfuḍa, taqendurt-nni. Agus, amendil d lfeṭṭuḥ ddad n At Yanni. Taẓult d ugusim i s-tcebbeḥ teslit-nni. Zzedwa s ddalek, ur nessin ad d-iǧi. Ma d aman uɣenjur, aḥlil win ur ten-neswi. Usan di lewɛur, meɛdur win ur ten-nefki. Taɣerma-nneɣ, taɣerma-nneɣ tefka iẓuran ur telli deg yiḍelli. S teqbaylit ad nzux, nella mazal ad nili. Taɣerma-nneɣ tefka iẓuran ur telli deg yiḍelli. S teqbaylit ad nzux, nella mazal ad nili. Donc, Mass Smaɛil Ben Ḥamna, le représentant de l'APW, d aselway n tseqqamut n waddal, yidles n lemẓ deg useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, nusa-d ar dagi i wakken ad neḥḍer l'ouverture-agi, la deuxième édition de la fête de la robe n Mɛatqa. Donc, s lferḥ d ameqqran ad nerr tajmilt i s kra n wigad akk i d-iheggan leqdic-agi, ama d taɣiwant n Lemɛatqa, ama d taɣiwant n Suq Letnin, ama d l'APW, ama d le comité communal des fêtes i d-iheggan akk leqdic-agi, s leɛṭi n ṣṣeḥḥa. C'est une occasion pour permettre aux artisans i wakken ad zzenzen le produit-nsen, ad commercialiser le produit-nsen, i wakken ad daɣen ad issinen taqendurt n Lemɛatqa, les traditions, les coutumes, ayen isemḥen akk daɣen i iḥirafiyen s umata ad d-mlalen dagi i wakken ad issinen. Aql-aɣ di la période mois de juillet, d aṭas n tmeɣriwin ay yilin dagi deg ugezdu n Tizi Uzzu, di la wilaya n Tizi Uzzu, sur les 67 communes, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas i useḥbiber n yidles amaziɣ s umata, i yidles azzayri akken ma yella. U tanemmirt. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ar dagi tmeɣra-agi-nneɣ, tizrigt tis snat, la robe kabyle, taqendurt n Leqbayel tis snat. Ass-agi nekki s yisem-iw Madame Ḥmudi, chargée des exposantes, taddart n Zɛim, l'association n Zɛim. Donc aql-i dagi qeddceɣ, même di tqendurt-agi Lemɛatqa, chargée des exposantes. Lḥaǧa yessefraḥen aseggas-agi, d lḥaǧa par rapport à l'année passée, lliɣ toujours d nekkini chargée des exposantes, gar zik, gar tizrigt tamezwarut akked tizrigt tis snat. Tizrigt tamezwarut nesɛa plus, akka 50 exposantes. Mais aseggas-agi nesɛa jusqu'à 65 exposantes. Newwi-d, daɣen l'année passée ulac hors wilaya, aseggas-agi aql-aɣ nesɛa tlata les wilayas. Bwira, Bgayet, snat si Bgayet, yiwet si Bwira. Nesɛa hors daïra, nesɛa 16 les exposantes. Par rapport à l'année passée, nesɛa tmanya, mais aseggas aql-aɣ nesɛa 16. Donc, d lḥaǧa yessefraḥen. Donc, rnant-d si tezrigt tamezwarut, sla tukli, rnant-d taruyusi, ukan ur taruyusi ara, ur sawalent ara. Atan d lḥaǧa yessefraḥen, qqarent yeɛǧeb-as tukk lḥal, sawlent-iyi-d. Akka, llant tigah i d-isawalen, Uruṭa. Donc, ncallah, ar zdat ad yili tektar. Nesɛa daɣen au niveau communal de Mɛatqa, au niveau de la daïra de Mɛatqa, nesɛa deux communes, Suq Letnin, Suq Lexmis, nesɛa 47 exposantes. Gar la robe kabyle, aseggas-agi d acu i d-nerna zayed ciṭṭaḥ, nerna-d ciṭṭaḥ la retouche, cwiya la poterie, cwiya les bijoux, cwiya la décoration, cwiya la décoration, soit florale, ya tqecwalin ukli, akked la poterie, akked uqerdac, akked yiɣi, nxeddem-d ukan, nessexleḍ-d akk ciṭṭaḥ, pour donner la, au moins nefk udem nniḍen l'exposition-agi. Ad ken-iniɣ s yisem-iw, Madame Ḥmudi, chargée des exposantes, s tɣiwant n Lemɛatqa, ɛeslama-nwen ukli, win yebɣan ad d-yas ar dagi, ɛeslama-nnes. Ncallah ad ken-yeɛǧeb lḥal, ncallah, di tanemmirt-nwen. Ɛda, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ad d-iniɣ azul fell-awen, Buɛziz Dila, taɛya n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu. Nerra-d i tiɣri akka, cekkreɣ akk lɛerc n Mɛatqa, cekkreɣ l'association ɣef l'invitation ar tmeɣra-yaki n tqendurt taqbaylit, taqendurt n lḥerma, taqendurt i d-yettarran azal i tmeṭṭut taqbaylit. Ad d-iniɣ, ad cekkreɣ akk wikad ibedden ɣef tmeɣra-yaki. Tameɣra-yaki i d-iheggan s leɛtab, i d-iheggan s lexṣaṣ, i d-iheggan, mais lḥemdulillah, ad nettwali d ayen lɛali, d ayen fuq bedden lmir n tɣiwant n Mɛatqa d Suq Letniyen. D'ailleurs, d ayen walaɣ tura, d lemḥibba yellan gar snat n tɣiwanin, lḥemdulillah, d ayen tenna tasa d way turu. Ad cekkreɣ akk tilawin-agi d-iḥeḍren dagi s waṭas, ad d-iniɣ akk i tikad yesɛan lḥirfa n tqendurt taqbaylit, ad ṭṭfent di leɛwayed-agi. Ncallah ur tɣelli ara, ncallah d tagi ad d-imudden azal n tmeṭṭut taqbaylit d lḥerma-is. Amendil deg-s d taqendurt n Leqbayel, d lfuḍa d amendil, tagi d lḥerma-nteɣ. Ad d-iniɣ tanit, ad cekkreɣ akk iɛeggalen n la presse, iɛeggalen n lḥerma n wayen i d-imudden iḍ n laman. Bɛid listiqlal, aql-aneɣ d ussan-nneɣ yeǧǧan kan ɣef lɛid listiqlal 5 juillet. Ncallah ad d-iniɣ d lɛid listiqlal ad iɛeddin s wayen lɛali ɣef tmurt-nneɣ. Ncallah ɛid listiqlal ad d-yawin lehna, ad d-yawin ayen lɛali. Ncallah tamurt n Lezzayer toujours ad tufrar gar tmura. Ad d-iniɣ ad yerḥem Rebbi ccuhada, ad yerḥem Rebbi akk wikad imudden tarwiḥt-nsen bac ad tufrar tmurt n Lezzayer, ad tufrar gar tmurt n lɛalamin. Nekkni aql-aneɣ d arraw-is, ncallah ad neṭṭef lweɛd-nneɣ, lweɛd d imjuhad-nneɣ, ccuhada-nneɣ, i wakken ad nemɛawan bac ad nexdem tamurt-nneɣ n Lezzayer. Wa d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wa afud igerrzen i tmeɣra-agi, ncallah leqdic ad iruḥen s wayen lɛali, ncallah wayen i d-iteddun s lfayda ɣef tmurt n Tizi Uzzu, ɣef Lezzayer s umata. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. La culture, ɛeslama madame. Ɛeslama, lxir i merra fell-awen. Di tazwara, ad wen-iniɣ tanemmirt i lɣaci n Mɛatqa, surtout, surtout ad rreɣ tajmilt meqqren i tlawin-agi, axaṭer nitenti i yeṭṭfen i wakken ad sḥabibrent ɣef teksiwt n Mɛatqa, xaṭer nitenti i d tigejdit n tqendurt-agi. U daɣen-nni ad iniɣ tanemmirt i widak i d-iqedcen ɣef leqdic-agi, bla ma ttuɣ aselway n la dayra n Mɛatqa, iselwayen n tɣiwanin ama Mɛatqa n Suq Letnin, iɣallen n laman, axaṭer yessen daɣen-nni i yella lecɣal-agi, u daɣen-nni iɣallen-agi usellek, le Croissant Rouge, bla ma ttuɣ-ten, u daɣen-nni les collègues-nneɣ la presse, les collègues-nneɣ l'exécutif anda ma llan, ama d la direction du tourisme, yakk yal yiwen s yisem-is, ad wen-iniɣ tanemmirt, axaṭer leqdic-agi ilaq ad d-yili lemɛawana yakk lli, axaṭer tamsalt akk i ɣ-icudden ar useḥbiber, axaṭer c'est un patrimoine. Aussi ad iniɣ tanemmirt meqqren i tdukliwin-agi, yal yiwet s yisem-is. U daɣen i bɣiɣ ad d-iniɣ taksiwt n Leqbayel, tin yesɛan aṭas azal, ama deg umezruy, axaṭer taqendurt n Leqbayel, bakken ad tewweḍ akken i newweḍ akkagi, tɛedda-d s waṭas n les étapes. Zik tella d acettiḍ, acettiḍ zeṭṭent-t tlawin, axaṭer zik yella lexṣaṣ, ur zmirent ara ad d-aɣent lkettan, ulac timacinin-agi n lexyaḍa, axaṭer c'est la période coloniale, ssemɣarent-tt, fkant-as azal, u tuɣal d ccbaḥa, u tuɣal d tawaṣra i tmeṭṭut, akken yella ubernus tawaṣra i urgaz, d la loyauté aussi taqendurt n Leqbayel, la loyauté i tmeṭṭut, ur d-iniɣ tanemmirt-nkent meqqret, meqqret, meqqret. Tanemmirt. Azul fell-awen. Ɛeslama-nwen ar tmeɣra-agi n la robe kabyle n Mɛatqa. Nusa-d ar dagi, nekkini usiɣ-d d Ɛebdi Mument, usiɣ-d si Tizi Wezzu, dinna kan à l'arrêt n Mɛatqa i sɛiɣ anga ttxiḍiɣ. Nruḥ-d ar dagi ɣef l'occasion-agi, newwi-d akk acu nxeddem, ad ncarek akked-sen. Ncallah. Wwiɣ-d varié, wwiɣ-d ibernas, wwiɣ-d, xedmeɣ-d ibernas imecṭuḥen, imeḍharen, waya. Tura ttlusun-ten warrac, l'occasion-agi n yennayer, yennayer, ṭṭayben-asen-d akkagi un habit traditionnel. Voilà, c'est une occasion win yebɣan. Yella ubernus-agi daɣen, lubar, neqqar-as abernus lubar n lexyaḍa, mačči d abernus uẓeṭṭa. Yella wagi daɣen, qqaren-as lcachemire glacé, d aqehwi. Llan ibeḥna ikanapiyen, llant les draps, llant tqendyar. Neḥmed Rebbi, tameṭṭut teffeɣ di tqendurt n Leqbayel, moderne, traditionnel. Ça fait plaisir, akka nesɛa le choix acu ara nels. Ɛṭiken ṣṣeḥḥa ula d kenwi. Azul fell-awen, sslama-nwen. Tmeɣra-agi n tqendurt n Lmɛatqa. Ɛerḍen-aneɣ-d ar da, ad sen-ibarek Ṛebbi. Tura aql-aɣ nferḥ akked-sen, akked watmaten akk yellan. Tameɣra-agi ufan Ṛebbi akka tdum. Kul mkan ad xedmen akka. Akka tdum, mbeɛd kul mkan ad xedmen akka. Ufan Ṛebbi kul mkan ad xedmen akka. Isem-iw Ḥsinu, qqaren-iyi Ḥsinu, point. Bon, premièrement déjà, c'est quelque chose ay d-yefkan la culture kabyle. U d lḥaǧa ad ḥefḍen la nouvelle génération surtout. Parce que de base la nouvelle génération, yeɛni, la majorité, ur ẓrin ara exactement le patrimoine i sɛan. Espérons bien, tagi l'initiative, ad sen-yefken l'occasion ad ẓren la culture berbère et la culture i ǧǧan les ancêtres-nsen. Mais peut-être c'est un don. Juste, je me suis trouvé dans une famille artistique. Tmala sɛiɣ des cousins, et cetera, des artistes. Suiviɣ-ten, tebɛeɣ kan abrid-nsen. Et voilà. Llan, oui. Sɛiɣ une chaîne YouTube. Active sur les réseaux. Les chansons, là. Llant, oui. Llant des covers, llant des chansons inu, ki ketben, ki arrangin, ki xedmen la musique. En tout cas, la chaîne YouTube, et voilà. L'art, d'un côté, bɣiɣ ad ffɣeɣ ad issineɣ. Tagi d la base akk. En tout cas, bla nutni ur lliɣ ara, de base. Nini akk d la base akk. U d aki d ṣṣeḥ. U d aki i yettsuivin, u d aki yettencouragin, u d aki d ṣṣeḥ. Sinon, ur ttbaneɣ ara. Tanemmirt i keččini déjà, mi d-truḥeḍ ar ɣur-neɣ, u tanemmirt i wigad-agi yellan akk dagi, i wid akk iqeddcen akk di ccɣel-agi, aɛṭikum ṣṣeḥḥa. CFP, ah. Donc, sslama-nwen, nekkni dagi d CFP Lmɛatqa, aɣerbaz uselmed n lḥirfat Ḥarat Muḥemmed Lmɛatqa. On a accueilli, neɣ nesteṛḥeb s tfaska-agi n tqendurt n Leqbayel i yettwaxedmen, iqedcen fell-as les associations. Ad d-bedreɣ yiwet seg-sent, d l'association n Yiɣil Teqḍibin, féminine n Yiɣil Teqḍibin. Atan qeddcen akk s ufud ameqqran, xeddmen ayen umi zemren u kter, bac akken ad telhu, ad yelhu leqdic-agi. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d ayen yelhan, préservation du patrimoine. Ih, wigad ad d-ttwalin ad ruḥen, ad muqlen, ad fernen gar wayen akka yettwaxedmen, ukk ayen akka d-xedment akk akka tilawin, neɣ balak llan yergazen, les couturiers daɣen, ad walin acu ad d-yettnulfun. Tella tqendurt taqdimt, yella wejdid. Yella wejdid ad d-yettnulfu. Tella win iḥemmlen taqendurt taẓayant, tella wigad iḥemmlen tigad xfifen. Kul yiwen ad yaf ayen yettnadi dagi. Llan wayen nniḍen daɣen, mačči ḥaca taqendurt n Leqbayel. Nxelḍ-d kra n tmusniwin nniḍen d-wwin ilmeẓyen-agi akk, arrac neɣ tullas. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen i la chaîne YouTube. Nekkni d centre de formation professionnelle Lmeɛtqa. Ass-agi, on a ouvert les portes pour la célébration de la fête de la robe kabyle, tamɛatqit. Dagi ɣur-neɣ, en même temps, c'est une occasion ad nili en contact avec le public. Ad sen-nini yakk acu les métiers yakk i yellan dagi pour la session de septembre-agi. Ata l'exemple, nesɛa la couture, nesɛa la poterie, nesɛa la décoration florale, nesɛa les métiers daɣen en apprentissage. Voilà, c'est une occasion ad vulgariser l'offre de formation, le centre de formation, en même temps l'offre de formation de tous les centres de la wilaya, ad orienter les jeunes, ad ten-renseigner acu les démarches i ilaqen, amek i ilaq, comment il faut s'inscrire. C'est le moment de se rapprocher, daɣen, j'appelle les jeunes de se rapprocher dagi ɣur-neɣ à le bureau d'accueil et d'information pour prendre plus d'informations. Ad ruḥen ad xedmen le métier, inchallah. Voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Nekkini d Ḥmed Aqaci Waɛmer, correspondant n Radio Tizi Uzzu, deg unẓul ugezdu n Tizi Uzzu. Ass-agi aql-aɣ nerza-d ar dagi, s almus uselmed n lḥirfat n Lmeɛtqa, i wakken ad nemmeslay ɣef leqdic i d-yellan dagi di teẓrigt tis snat n tfaska n tqendurt n Lmeɛtqa, umi qqaren Ameddaḥ, axaṭer yella umyired gar tqendurt Iwaḍiyen, umi qqaren Tijiḥlit, akked tagi n Lmeɛtqa, umi qqaren Ameddaḥ. Yal yiwet amek i tettxiḍi, d acu les caractéristiques-ines. Nruḥ-d akk ad nwali d acu d leqdic i yellan dagi, ay yilin di xemsa wussan-agi, seg wass-agi alamma d ass n lǧemɛa i d-iteddun. Azul fell-awen, seg-i srid si temnaḍt n Lmeɛtqa, aql-aɣ nekkini correspondante Lḥayat Lyawm. Usiɣ-d ad couvriɣ l'événement-agi, imi teẓram ayen akk yellan, ḥaǧa tzuzer akk, yerna taqbaylit, yerna idles n Leqbayel, ad t-naweḍ fi ddemma ad nesnerni idles-nneɣ, amezruy-nneɣ, akka ad t-id-afen ilemẓiyen ad d-ikkren, ncallah, ad iqqim i lebda d agerruj ur nettfaka. Azul fell-awen, ɣur-wen Alkama Ḥasina. Ad wen-iniɣ ansuf yes-wen ɣer tmeɣra i d-thegga tɣiwant n Lmeɛtqa, s lemɛawna akk les associations i d-iḍewren, tuddar i d-iḍewren, yal yiwet s yisem-is. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i s kra yiwen neɣ yiwet i d-yefkan afus n tallelt akken ad d-tili teẓrigt tis snat n tqendurt n Leqbayel n Lmeɛtqa. Tella-d ilindi, d lḥaǧa i yelhan, d lḥaǧa i icebḥen akken ad d-nesmekti tajaddit-nneɣ, akken ad d-nesmekti les traditions i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Taqendurt n Leqbayel d taqendurt i d-yelḥan acḥal n yiseggasen neɣ acḥal d leqrun alammi d-tewweḍ ar da. Dɣa tajmilt tameqqrant i tmeṭṭut, imi d nettat i d allal amezwaru ur tt-yeǧǧin ara ad tenger. Ta tettaǧǧa-d, tameṭṭut tettaǧǧa-tt-id i yelli-s, alammi d-nessaweḍ ɣer 2024, mazal tiḥdayin ttrusunt tiqendyar n Leqbayel ar berra, mazal timɣarin ttrusunt aggus d lfuḍa. Annect-agi d ayen yessefraḥen, d ayen i nessaram ad ikemmel sya ɣer zdat. Nessaram tisutiwin ad d-iteddun ad kemmlent deg ubrid-agi. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut ara d-nemlil dagi. Mazal lxir ɣer zdat, mazal ad d-tili teẓrigt tis tlata, tis rebɛa. S yis ara slen akk imdanen wiyaḍ. Dɣa ad greɣ tiɣri i win umi ur tettwafk ara tegnit ad iḥḍer ilindi, ad d-yas aseggas-agi, imi tameɣra tettkemmil seg wass-agi amenzu n yulyu alamma d 5, ara d-yilin d ass n lǧemɛa. Ahil d amerkanti, d anesbaɣur, ad d-ilin aṭas n tmuffirin, ad d-yili le défilé de mode, ad d-yili le mariage traditionnel. Akka i wakken ad d-nesbeggen lḥirfa ufus-nneɣ, ad d-nesbeggen taqendurt n Leqbayel akken ur tettmettat ara ɣer tuddar tiyaḍ, neɣ amar ahat ad teffeɣ akkin i leǧnas. Ihi, azul fell-awen. Ass-agi aql-aɣ srid si Mɛatqa, anda i d-yella leqdic ɣef la robe kabyle, taqendurt n Leqbayel. Si amek tella zik, yak n tuɣal tura. Amek tettwalim, nekkini i d-yellan di le poster-agi-nneɣ uksawen. J'ai participé comme un mannequin aussi, je suis une chanteuse. Je vous donne rendez-vous pour le 3. Je vais chanter des chansons i yesɛan azal, qui ont une relation ɣef la patrie-nneɣ, ɣef leqdic-agi akk i d-yeḍran dagi-nneɣ, ɣef tqendurt n Leqbayel. Ncallah, ssarameɣ ad tilim dagi ɣur-neɣ di ttiɛad. La carrière-inu kmaseɣ-tt seg wasmi lliɣ d taṭuṭaḥt, akkagi-nneɣ, découvrin-iyi-d asmi lliɣ di le primaire. Tacixet-inu, dɣa ssawaḍeɣ sslam, Jeǧǧiga. Lliɣ ttɣenniɣ des chansons akkagi-nni n Yidir, timecṭaḥ et tout et tout. Kmaseɣ s tuɣac-is, umbeɛd petit à petit kecmeɣ ɣer le CEM et tout. Xedmeɣ des fêtes, tturganizin wigi des fêtes, ttɣenniɣ nekkini des chorales et tout. Umbeɛd uɣaleɣ kecmeɣ ɣer la maison de la culture, xedmeɣ ɣer lecyax akk-lli. Petit à petit uɣaleɣ ttintegriɣ ɣer les studios, xedmeɣ des chorales et tout. Tura akkagi-nneɣ sɛiɣ deux chansons d aglaw. Ur ttɛeṭṭileɣ ara, je vais lancer yiwet. C'est des chansons ketbeɣ-tent i yiman-iw. Ncallah ad d-ffɣent, ad twalim sur les médias. Les clips, non. Les clips, sɛiɣ, ttekkaɣ des clips ar wiyaḍ. Xedmeɣ comme un mannequin. D'ailleurs, si vous avez remarqué, ttekkaɣ dagi-nneɣ comme un mannequin pour la robe kabyle, la meilleure robe kabyle i tt-yewwin ilindi. Je l'ai portée et c'était sur la photo d'or. Les concours, ttekkaɣ déjà di Tarwa n Gaya, le classé de la troisième. Akka, wwin-tt wigad yestahlen, nekkni mazal ahat ad nɛawed, ahat ad ɣ-d-yerẓeq Rebbi, ad tt-nawi la première. Deg uxxam-nneɣ xaṭi, ur nesɛi ara, peut-être ɣer xwali. En plus, les origines-inu, zemreɣ ad k-d-iniɣ belli jida-s n baba texdem isefra yakk. Sɛan akkagi aẓar, ɛemmi tura yettqeṣṣir di Fransa, yettqeṣṣir la guitare et tout, mais ur nesɛi yiwen agi yufrar dagi-nneɣ, c'est la famille-nneɣ, s yisem-agi-nneɣ. Non, ulac. Les projets-inu, ncallah, atan tura j'ai passé mon bac, ncallah ad t-id-awiɣ, ad ttṛajuɣ les résultats. Les projets-inu, une future chanteuse. Ncallah ad ufrareɣ am tnenni-agi akk iɛeddan. Bɣiɣ ad awiɣ lḥaǧa taqdimt, modernisée. Ur bɣiɣ ara ad xedmeɣ juste dagi n tura spécial fête et tout et tout. Bɣiɣ ad xedmeɣ aqdim, am Zuhra, Newwara et tout. D ayen d-tewwi tnisti, yesɛa azal meqqer, d ayen i bɣiɣ ad ḍefreɣ abrid-nsent. Ad ten-moderniser deg ciṭuḥ, ad d-iffeɣ amal, ad yeɛǧeb deg lɣaci. D-iniɣ, ssarameɣ sɛeddam yid-neɣ lewqat igerrzen deg makka wen-d-hedṛeɣ. Ncallah ad tilim di ttiɛad yid-neɣ dagi ɣur-neɣ di Lemɛatqa. Merḥba yis-wen akk dagi ɣur-neɣ. Guide Zɛim Yidir Tasaɛdit. Madame Gaɛdad. Tura, sslama-nwen, merḥba yis-wen ar Lemɛatqa. Nekkni taqendurt zik, yiwet tedri kan akka i s-ttgen, ad s-gen yiwet seg ijufaṛ, yiwet dagi, yiwet dagi, ad tt-ɛessen akken. Zik ur ttḥewwicen ara. Tura atan ad d-ttuɣalen. A taddart n Zɛim i tecbeḥ tesɛa ṣṣifa. Ters-d deg ugni, Allah yeɛfu, kul tiɣilt deg-s twala. Ikcem-itt-id Buseṭṭaf, yerra-yas-d lkaf ay imjuhad a tarwa. Rnu-d, rnu-d, ay amek ssneɣ. Aseggas-a d aseɛdi, imi nɣan lhudi, yerran-t ttaṛ deg imeḥbas. Imjuhad refden leḥlas, adrar ibɛed i tikli. I wasmi ay yerẓ uṛumi, nbeddel imas, ad neḥlu deg yiwen n wass. Arezqi n Saɛid Uqasi, iṭij iɣumm usigna. Drapeau di Tirmitin, tiɣratin di Buɛerfa. Wi d-innan tefra lgerra, Taẓerruṭ akked Ḥlima. Kunwi ay zik-nni, ay ibujaden ur neɣri. Serrḥem-as i Lezzayer-nwen, ikcem-itt-id uṛumi. Ay ameqqran n Fransa, mi s-nenna ffeɣ yugi. Ata ɣmaz. Usu-agi, ha newwi-d ugman-agi daɣen, ad tenẓem yis-s, ad tenẓem yis-s. Mi tekfa imir-nni, ad tt-nɛelleq akk deg uɣunam-agi, ad s-neg rruḥ, ad s-neg iɣunam, ad t-nɛelleq akk deg yigenna, ad teẓḍ imir d taḥayekt. Mi teẓḍ d taḥayekt, ad s-nernu aberkan-agi. Tagi, mi teẓḍ s ucebḥan-agi. Tigani, tilawin n temɣarin n zik. Ad tt-nexdem akka d taḥayekt, d taɛqiqat. Ad teẓḍ imir s wagi d taɛqiqat. Umbeɛd ad s-neg imir ciṭṭaḥ s wagi daɣen akka d taɛqiqat. Umbeɛd mi tekfa imir-nni, ad tesxiḍ, ad tesḥab seg-s lxiḍ, ixeddem-it neɣ s ibzim-nni zik. Sauf tabɣa ad tt-id-terr, ad tt-nxeddem akkagi. Tura ad tegremt aẓeṭṭa. Tagi lxedma akkenni. Rǧut ad nzizrek, ad ɛawneɣ. Hada taɛref ad tleqmen, tagi tfettet asegru. Nekk aql-i zazzaleɣ. Ad t-nejbed dagi deg ubni-agi, umbeɛd ad s-neg iɣunam. Ad s-neg iɣunam, ad t-nejbed, ad s-neg ifeggagen, ad t-nenneḍ, ad t-nawi iman ar tesga, ad t-nɛelleq. Ad t-nesnert. Mi t-nesnert iman, ad d-nesɣim iman, ad t-nerẓ s wulman. Ṣafi, ṣḥab zzit. Ttrucent-tent.